Ngā luenga mata upu e tolu, o le pipili ua whaamaloloina, ma le launga Peteru. Ua o ae whaatasi Peteru ma Ioane i le malu le itu aso e whai ai le tatalo, o le itu aso e iwa lea. Ua ave fo i le tasi tangata ua pipili talu ina whanau mai. Ua tu ina ifo ia i lantou i aso whai soo i le whai totoa, o le malu ua ingoa i le mata mofie. E whaatonga atu i se mea alofa i e uru atu i le malu. Ua iloa mai e io Peteru ma Ioane a uru atu i le malu. Ona whaatonga leo ia i se mea alofa. Ona pula toa leo Peteru ma Ioane ia te ia. Ua whape atu. Wa ai mai ia ia te i maua. Ona naunau mai leo ia ia te i la ua. Whai e maua se mea mai ia te i la ua. Ona whai atu leo Peteru. Ele ai sa ua rio po sa aulo. A ole mea ua ia te au. O te avatu lea ia te oe. O le suafo Iesu Keriso le Nasareta. I nā tua ia i lunga. I nā savali. Ua tango tu foi o ia ilona 5 matau. Ua whatu ia ante ia i lunga. O na whaamalo sia loa leo o na vaema pona vai. Ua oso ia i lunga matu. Ua savali foi. Ua ulu whatasi foi ma ila ua ile malu. O loo savali ia. Ma oso, ma vivi atu i le atua. Ua ilo mai foi ele nu umo i o loo savali ma vivi atu i le atua. Ua lato ilo ia lamba sa nofo i le whaitotoa mata ngofia o le malu. Ma whatonga atu i mea alofa. Ua matu a ofo i lantou. Ua sengia o lato mauli i le mea ua o i ate ia. Ua pipi i atu i a Peteru ma Ioane le pipili ua whaamaloloina. Ua femo ei maile nu o malava i ate i lantou i le whaapaolonga. E ingoa i le whaapaolonga o Solomona. Ua ofo teli. Ua iloa e Peteru. Ona whai atu leo lana launga i le nuu. Se mai, o outou i sara e lue. Se ale mea tau te ofo ai i le nei mea. Se a foi tau te pula toa mai ai ante i maua. Peisia i o so maua mana. Masa maua mio atua ua savali ai o ia nei. O le atua o Abrahamo. Ma Isaako, ma Iakopo, o le atua o tātou tamā. Ua tui nā atua ia le mamalu i lana au no Iesu. O ia na outou tui nā atu, ma outou whaafiti i ante ia i luma o Pilato. A ua manatu o ia e tatala i nā atu i ante ia. Peitai outou, ua outou whaafiti atu le pa ia ma le amiotonu. Aua outou whai atu ia tuina mai ante outou le fasio ti tangata. Ua fasio ti foi e outou le li o leola. O ia ua toi whaatuina e le atuana i e uoti. O moli mau i mātou nei i le nā mea. O lona suafa foi. Ona o le whaatuatua i lona suafa. Ua whaamalosia ia le nei tangata ua outou waava ai i ai. Ma outou iloa, o le whaatuatua mai i ante ia, ua foa i atu ai i ante ia le nei whaamalosi o lona tino, i o outou luma o malava. O le nei, le au soe, ua ou iloa na whai e outou ma le iloa, e whapea foi o outou walii. Ao ia mea na mua i whailo mai e le atua i fofonga o ana perfecta o malava. E ti ngale ke riso, ua whape lava o na whata unu ina ia. O le nei, i na salamo ia o tou ma o tou liliu. Ina ia solo i e sea o tou wanga sala. Ina ia o mai ai o tausanga i file muai mai luma o le alii. Ina ia awina mai foi o ia le na mua itala ina i ante outou.
o Yesu ke riso lea. E tatau ona nofo ia i le langi se ia o i tausanga. E toi fuatai ai me umalava. Ua fetalaia mai e le atua i fofonga o ana perofeta pa ia umalava. Talu mai ana mua. Awana fai mai lava Mose i o tātou tamaa. E fatu ina e le liilo o tau atua le perofeta mo o tau. O so o tau uso. E whapei o au nei. Tau te whaalongo i ate ia i mea umalava. Na te whai mai ai i ate o tau. E iu foi na wha umatia na ile nuo tangata umalava. O e le whaalongo i le nā perofeta. O perofeta umafoi e na whai mai. E a fua i a Samuelu. Ma e na muli mai. O i lato umalava. Ua muai whaeloa mai i lantou i nei aso. O whanau o tau wale au perofeta. Ma le whea ngainga sa whaia e le atua ma o tātou tamaa. Ua whape mai a ampera amo. O solau whanau fo i e manu i ai a inga umalava o le lalolangi. O le atua fo i. Wana fatu ina maila na au na o Yesu. Ua awina mai o ia e mua mai a te outou. E whamanuia mai a te outou. I le whaliliu e se ina outou taitasi a outou a mioleanga.